Is that clear to everyone? Yes, ma'am. Okay, Yes, beta. ma'am. Yes, Okay. ma'am. Thank you so much. Now, let's start with our question answers. Okay. Now, let's start with the question number 18. Your question number 18 says, account for the following. Part A is metal oxides are amphoteric in nature. Now, amphoteric means what? Amphoteric means that your metal oxide is going to react with both acids and bases. Now, the concept which works over here is what? That whatever the metal, it's whatever the metal, so metals have the tendency to lose the electron. Now when they have come in the oxide form, तो क्या हो गया that वो particular जो compound आपका बन गया, overall उसकी जो reactivity रही that gets increased. Reason being कि आपका oxygen is the electronegative in the nature. The second thing is what? कि आपके metals के पास tendency है to readily lose the electrons, because of which it reacts very fast with the many of the substances like your water also, your acids also, your oxygen also, your bases also. Therefore, we called metal oxides are basic in the nature. So, I'm writing this answer over here. You can write down this answer during the lecture only. ताकि आपके पास afterwards you won't be having any work. Metal oxides are amphoteric in nature as metals are loose elements which have tendency. Ma'am, we have done this answer. You have done 18th complete part you have done beta. No, ma'am, A part. मैम लिखवा दो मैम फिर भी। लिखवाते हैं. Okay. Lose electron और डेट क्या है? please mute ओए, yourself beta. ओए, छोटो। 1 2 Okay. If anyone who have not completed this answer, then they can complete from here. Now coming to the B part, your question number B says hydrogen gas is not evolved when zinc metal reacts with dilute nitric acid. Now always remember that your HNO3, your dilute nitric acid is a very powerful oxidizing agent. वो बहुत अच्छा oxidizing agent है. Now what is going to happen when you are going to make zinc to react with the HNO3? At that time nascent oxygen gets produced. Nascent oxygen हम क्या कहते हैं? Like your oxygen जो है वो इस फॉर्म में हम लिखते हैं. ये वाली फॉर्म जो होती है इसको we called as a diatomic form. ओके. डाई क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो जो एटम्स हैं वो हैं ऑक्सीजन के. When we are talking about the nascent oxygen,
उसमें सिंगल ओ होता है इन अ ब्लैक ब्रैकेट एनक्लोज्ड, मीन्स कोई और एटम जो है ऑक्सीजन का वो इसके साथ अटैच नहीं होता है. दिस पर्टिकुलर फॉर्म इज कॉल्ड एज अ नेसेंट ऑक्सीजन. नाउ व्हाट हैपेंस दैट HNO3 क्या हो गया, इट इज अ वेरी वेरी पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. ये बहुत पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है. नाउ व्हेन यू मेक HNO3 टू रिएक्ट विद द जिंक, at that time what happen कि it produces the nascent oxygen gets formed. अब जो ये nascent oxygen form होती है, ये हाइड्रोजन गैस जो लिबरेट होनी चाहिए उस हाइड्रोजन गैस के साथ कंबाइन होके वाटर मॉलिक्यूल बना देती है. Therefore we say that hydrogen gas is not evolved during the reaction of zinc and HNO3. This point is clear to everyone? Ma'am, can you repeat? I'm repeating. The question is saying कि hydrogen gas do not liberate when your zinc plus HNO3 do a reaction. ये नहीं होता है. The reason for this is what? That is your HNO3. HNO3 is a very good oxidizing agent. Okay. Now, being a good oxidizing agent, HNO3 क्या करता है? It liberates a nascent oxygen. Nascent oxygen हम इसे क्यों बोलते हैं? Because over here we are having the single atom of the oxygen. ये ऑक्सीजन किसी और के साथ रिएक्ट नहीं हुआ हुआ है यहाँ पे, मीन्स कोई और एटम ऑक्सीजन का नहीं है. Now, this nascent oxygen liberated over here, जो हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रही है उसके साथ ये रिएक्ट कर जाता है. When it reacts with the hydrogen gas, तो what it do? It reduces the hydrogen molecule to form a water. Means जो आपकी हाइड्रोजन बननी थी वहां पे वो क्या हो रहा है? नेसेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता जा रहा है. जब ये रिएक्ट होता जा रहा है तो you are having the formation of the water molecule. Therefore, we say that hydrogen gas is not liberated during the reaction of zinc and HNO3. अब समझ में आया? Is this point clear to everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Answer लिखो इसका या you will write yourself? Yes, beta. Writing the answer. I am writing. HNO3 is powerful oxidizing agent. When zinc is added to HNO3, it liberates nascent oxygen also, which get combines with hydrogen molecule thus converting it into water. Okay. Now, coming to the C part. NaCl is not a conductor of electricity in solid state, whereas it does not conduct electricity in whereas it does conduct electricity in molten state. Now, what is there? Molten state का मतलब क्या होता है? Anyone? What is the meaning of the molten state? Melted. Yes.
Molten state means that your particular whatever the substance is given, it is in a melted state, complete पिघली हुई state आप उसको बोल सकते हो. Now what is going to happen? आपका जो solid state हो गया, solid state के अंदर say suppose like it has given a NaCl, so it is going to have a crystal structure. मान लो आपका ये crystal structure है of NaCl. Now over here what is going to happen कि हर एक Na और Cl का एक fixed position होगी यहाँ पे. Their ions are going to have the fixed positions over here. अब fixed positions होने की वजह से वो अपने lattice structure में बिल्कुल set होंगे. Therefore, in the solid state, there won't be any free ions. आपके पास कोई भी free ions नहीं बचेगा. क्यों? Because they are fixed at their positions. But when your state is a melted state, तो melted state में क्या हो जाएगा? When you are melting any particular substance, it will have the free ions. And for the conduction of the electricity, we require the free ions. Is that point is clear? Yes, ma'am. Okay. So let's write with the answer. In solid NaCl, the ions have but in aqueous or molten, sorry, it's a molten state. It has free ions which conduct electricity. Okay, you people are noting down na side by side, then you won't be having any extra burden. Now your D part says metals replace hydrogen from acids, but non-metals do not. Yes, who is going to tell me the answer for this, beta? And because non-metal cannot give electron Yes, to use hydrogen acid. very good. Because metals can lose the electrons very easily, but non-metals cannot lose the electrons to replace the hydrogen. Okay, so this I hope you people are going to write yourself. Coming to the next, sodium metal is stored under kerosene. Now this answer who is going to tell? Ma'am, because sodium is Sodium highly metal corrosive, is stored in the react with kerosene. air. One by one tell, beta. Now the reason is what? Yes, tell. Ma'am, sodium is highly reactive metal which can react with air also. So that's why it Ma'am, catches kerosene. Ma'am, it catches fire when it is left open in air. Yes. Now look what you are going to write down. Because sodium metal is highly reactive, therefore it is to make a covering around it, it is stored in a kerosene. Okay. इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं, दे ऑल आर द 1 मार्क क्वेश्चन. सो बहुत ज़्यादा हमें नहीं लिखना है, सिंपल है. इट इज़ रिएक्टिव, सो देयरफॉर टू मेक अ सराउंड कवरिंग ऑफ द ऑयल oil around it, we store it in the kerosene. Now coming to the question number 19. Question number, yes beta. What you have written in answer C, second line.
In Before sol- structure. लैटिस बेटा, लैटिस का मतलब यस, लैटिस का मतलब क्या होता है? लैटिस मींस अ फिक्स्ड स्ट्रक्चर, जो हम क्रिस्टल बोलते हैं ना, लाइक आपका नमक हो गया, नमक इज व्हाट, उसका जो स्ट्रक्चर होता है वी से दैट इट इज अ क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। नाउ लैटिस हम उसे बोलते हैं जिसमें यू आर गोइंग टू हैव द फिक्स्ड पोजीशन ऑफ द आयंस, जो सॉलिड स्ट्रक्चर हो गया उसको हम लैटिस कहते हैं। it is, you can say it is a, you can say form of a crystal only. Okay. Okay, ma'am. Okay, now question number 19 will be your homework. Then your milestone 2, your milestone 2 is completely cutted, पूरा milestone 2 आप काट दीजिए। And then come to the self assessment. Self assessment in my book, it is page number 61. Now your question number 1, 2, 3, 4 you require to do in the book itself. That will be your homework, MCQ question. Let's come to the question number 5. Question number 5 भी आप लोगों को बुक में ही लिखना है। Question number 5 says, from among the metals, sodium, calcium, aluminium, LR copper, में तो मैम 15 से लेकर 5 से लेकर 13 तक मैम सारी डेफिनेशन दे रखी है हम इसमें। Definition नहीं, वो वो assumption definition written नहीं है, by नहीं बेटा, इसमें हमारे yesterday, कोई है। no, how Yes, possible? ma'am. हमारी हाँ हमारे में यही हमारी है में मैम। यही है। मैम आपका पुराना एडिशन है। But yesterday I discussed with the group B का और मेरा questions was the same. मैम उनके पास भी पुरानी होगी। मैम क्वेश्चन सेम है, बस बीच में assertions दे रखी है। हाँ, तो I am repeating a question, तो you just match the question. Very short answers type question में, from among the metals, sodium, calcium, aluminium, copper and magnesium, name the following. Everyone found that It is question? 28th question. Okay, fine. So you found the question now. Now, in this question, A part is saying a metal which reacts with water only on boiling. So that from out of this we require to identify the metal. So always remember, magnesium is a metal which reacts with the water on boiling. मतलब आप water को आप boil करोगे, boil water लोगे, then only your magnesium is going to react. B part says a metal which does not react even with the steam. That is your copper. Okay, write down this answer in the book itself. Then your next question says, name one metal and one non-metal which are present in liquid state at room temperature. Found this question, beta? No ma'am. Name one metal and one non-metal which are liquid at room temperature. Which question, beta? Mercury and bromine. Yes, metal is the mercury and non-metal is the bromine. In your LR, you have found this question? Yes, ma'am. Okay. 21 क्वेश्चन नंबर है मैम 66 Okay. Okay. Then next question, which one of the metal is the following in the following group is, now group में आपको जो दे रखे हैं metals, they are AU, Na, Cu and calcium. These metals are given in the question and the question has asked, tell the least reactive. कौन सा हो जाएगा least reactive? Gold. Gold. And your most reactive? Na. Sodium. Sodium. Very good. Then look, as there is a difference of the addition, so the questions which I am saying, only that we are doing, and the questions which I am not going to say, that they are cut out. And the question I am repeating again,
the extraction and corrosion coefficients are cut. Ma'am, your voice is not coming. Anyone else Yes, ma'am. who is having voice problem? No, ma'am, now it's clear. Yes. Now the next question is, why does aluminum not react with water under ordinary condition? Got this question in your LR? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So your question is saying that aluminum do not react with the water under ordinary conditions. The reason is what? That whenever aluminum is going to react with the water, firstly, at first step, what it do? It forms the aluminum oxide. Aluminum oxide बना लेता है ये. Now say suppose this is your aluminum strip. Okay. Now it is reacted with the water. तो इसने क्या करा aluminum ने? It has made a layer of the aluminum oxide on its surface. अब this layer of the aluminum oxide on the surface of your aluminum water, what it is doing? It is going to protect your aluminum from further reaction. Got this point? आपकी एल्युमिनियम स्ट्रिप जब आप पानी में डालोगे, पानी के साथ रिएक्ट करोगे, तो इट फॉर्म्स अ एल्युमिनियम ऑक्साइड. और एल्युमिनियम ऑक्साइड का फंक्शन होता है टू प्रोटेक्ट द एल्युमिनियम फ्रॉम द फर्दर रिएक्शन और फर्दर कोरोजन और यू कैन से फर्दर डिटोरिएशन. समझ में आ गया ये पॉइंट? यस और नो? Yes, ma'am. Then your next question is, why does the reactivity of aluminum decrease if it is dipped in nitric acid solution? Found this question? Yes, ma'am. Okay. So the reason is what? अभी हमने थोड़ी देर पहले किया था. That is your HNO3 is a very good oxidizing agent. Okay. Being a good oxidizing agent, what it will do? It is going to give the oxygen. That oxygen is going to react with the aluminum and it is going to form the aluminum oxide. Again, this aluminum oxide function is what? To protect the aluminum. अब जब इसने यहाँ पे एक कवर बना लिया, तो अगर आपके जो भी आपने apparatus लिए उसमें जो भी HNO3 है, तो क्या हो गया? Over here a wall has came which is going to slow down your reaction with the aluminum. और आप ये कह सकते हो कि aluminum की reactivity कम हो जाएगी. The reason is what? Because of the coating of this aluminum oxide. So you can write down in the book itself. ये सारे questions book में ही लिखने हैं आपको. Because of the layer of Al2O3 formed as HNO3 is a oxidizing agent. Done this much, beta? Ma'am, please repeat. Okay. I'm saying that what is going to happen, हमने अभी किया था, that your HNO3 is a good oxidizing agent. Now being a good oxidizing agent, when it is aluminum is going to dip in the HNO3, it gets convert into a aluminum oxide. Al2O3 बन जाएगा. Now this Al2O3 क्या हो जाएगा? It is going to form a layer on your aluminum. अब जब एक लेयर आ गई एल्युमिनियम के ऊपर, तो उस लेयर का फंक्शन क्या है कि इट इज एक्टिंग एज अ बैरियर बिटवीन द एल्युमिनियम एंड HNO3. अब जब एक बैरियर आ गया, बिकॉज ऑफ दैट बैरियर ऑफ Al2O3, योर रिएक्टिविटी ऑफ द एल्युमिनियम गेट्स डिक्रीजेस. तो इन द आंसर यू आर गोइंग टू राइट डाउन, because of the formation of aluminum oxide, reactivity decreases as HNO3 is a oxidizing agent. Done?
Done, beta? Yes, ma'am. Okay. Now, coming to the next question. The next question is a give reason. It says metals can be given different shapes according to our needs. Found this question? Yes, ma'am. So, what is the reason आप metals को different shapes में क्यों convert? Because they are malleable and ductile. Very good, because they are the malleable and ductile. Now, besides this, in my book, I am having one more part, B part, that is the carbonates and sulfide. So, cut that part. In दो parts के अलावा, you are having any other question in your this question? No, ma'am. No, ma'am. Okay. Now the next question is, state 4 general properties of ionic compounds. Found this question? Yes, ma'am. Okay. उससे पहले भी एक क्वेश्चन है मैम. उससे पहले बेटा galvanization का question है, isn't it? Yes, ma'am. Yeah, that question is cutted. I told you ना कि corrosion और extraction से related जितने भी questions हैं, please cut them. I would have told you, but because of this addition difference you are saying, so I have not told. In my book, it is question number 12. What is galvanization? Why is gold alloyed with copper? Cut this question. Now, our question was the state 4 general properties of ionic compounds. So over here, your ionic compounds are solid in the nature. Then they are highly soluble in polar solvent and insoluble in non-polar solvent. अब ये polar और non-polar का concept you people remember or should I repeat it? Please repeat it. Okay. Ma'am, देखो- please repeat. Yes, beta, I am repeating. We have the two types of the solvents. One is the polar and another one is a non-polar. अब एक point जो है, always remember that whenever the word like this polar and coming, it means there is something related to the poles. Okay. Up, like we say, the water is what? It is going to be a polar solvent. The reason being is what? In the higher classes you will do कि जब आप water का structure बनाते हो, it is somewhat like this. Okay. Now, we know that oxygen is what? Oxygen is electronegative in the nature. That is, it is having a negative charge. And you have learned that negative charge means that it is going to be the powerful. So what it do? It pulls the electrons of the hydrogen towards it. What has happened कि इस ऑक्सीजन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ शेयर करके बॉन्ड तो बना लिया. But as oxygen is powerful, so what it do? It pulls the electron towards itself. Now, due to which what is going to happen? इसके पास positive charge आ जाता है. Same thing happens over here. इसके पास भी positive charge आ जाता है. And your oxygen have the negative charge. तो यहाँ पे क्या हो गया? There is the development of the poles. Therefore, we called that your water is a polar solvent. अब हम नॉन पोलर का एक एग्जांपल देते हैं, CCl4. ओके. अब CCl4 कार्बन, लाइक इन द नेक्स्ट चैप्टर आप लोग पढ़ोगे, कार्बन जो होता है वो टेट्रावैलेंट होता है. टेट्रावैलेंट मतलब वो 4 साइड से उसकी वैलेंसी जो है वो ऑक्युपाई हो सकती है. अब यहाँ पे एक Cl आ गया, यहाँ पे एक Cl आ गया, यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया. अब क्लोरीन जो है, क्लोरीन, लाइक इन द लास्ट चैप्टर वी विल रीड कि क्लोरीन जो है वो हेलोजन फैमिली को बिलोंग करता है. और आपकी पूरी पीरियोडिक टेबल में हेलोजन फैमिली जो है उसको आप कहते हो कि दे आर द नेगेटिव वन, इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं. तो ये वाला क्लोरीन क्या करेगा? कार्बन के साथ जो इसने बॉन्ड बनाया था, बॉन्ड तो बना लिया, लेकिन बिकॉज इट इज द नेगेटिवली चार्ज्ड, इलेक्ट्रोनेगेटिव इन द नेचर, तो ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ पुल करेगा, अपनी पावर दिखाएगा. एट द सेम टाइम दिस क्लोरीन इज गोइंग टू पुल द इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड्स इट. तो क्या हो रहा है? बिकॉज यहाँ पे भी क्लोरीन है, यहाँ पे भी क्लोरीन है, तो इक्वल एंड अपोजिट चार्ज लग रहा है.
तो ये क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया. सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन ओवर हियर, इक्वल एंड अपोजिट चार्ज, तो ये कैंसिल आउट हो गया. ड्यू टू दिस इक्वल एंड अपोजिट चार्ज देयर विल बी नो डेवलपमेंट ऑफ द चार्जेस. Therefore, आप इसको क्या कह दोगे, इट इज अ non-polar solvent. Got this point? What are the polar and non-polar? Ma'am, please re-explain. Okay, beta. Wait a minute. देखो, polar का मतलब होता है that there will be the development of the poles. अब यहाँ पे poles का मतलब नॉर्थ एंड साउथ पोल नहीं है, poles का मतलब है प्लस एंड माइनस चार्ज. ओके, when I am saying a water molecule, in the higher classes you will study कि water molecule का structure ऐसा होता है. Now what is going to happen, ये ऑक्सीजन जो है compared to the hydrogen ये powerful होता है. It is a electronegative in the nature. अब being powerful ये क्या करेगा कि जो इसने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स शेयर करे थे हाइड्रोजन के साथ उन्हें अपनी तरफ पुल करेगा. शेयर तो कर लिए इसने, लेकिन as it is a more powerful, तो what it is doing, it is trying to pull the electrons towards itself, due to which हाइड्रोजन के पास प्लस चार्ज आ जाएगा. सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन ओवर हियर, ये भी पुल करेगा तो इसके पास भी प्लस चार्ज आ जाएगा. तो बेसिकली व्हाट हैज हैपेंड ड्यू टू दिस, आपके पास पोल्स डेवलप हो गए. पोल्स क्या, प्लस चार्ज एंड द माइनस चार्ज. जिस भी सब्सटेंस के पास ये डेवलपमेंट हो जाती है उसको हम, एंड इट इज अंडर अ कैटेगरी ऑफ द सॉल्वेंट्स, तो उसको हम बोलेंगे दैट इज अ पोलर सॉल्वेंट. नॉन पोलर हम उन्हें कहते हैं जिसके पास देयर विल बी नो चार्जेस, कोई भी किसी भी तरीके का चार्ज नहीं होगा. लाइक आई टोल्ड यू CCl4. अब चारों क्लोरीन से, चारों क्लोरीन से तो मतलब चारों क्लोरीन्स की जो पुलिंग पावर होगी, जो स्ट्रेंथ होगी वो सेम होगी. अब ये क्लोरीन क्या करेगा, अपनी साइड पुल करेगा, ये अपनी साइड करेगा, तो दे आर व्हाट, इक्वल एंड अपोजिट. इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस हैं तो इनका चार्ज कैंसिल आउट हो गया. सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन हियर, इक्वल एंड अपोजिट, ये भी कैंसिल आउट हो गया. when all the charges are cancel out, तो there will be no charge development. Therefore इस टाइप को आप बोलोगे they are the non-polar. Now got it? मैम ये कौन सा क्वेश्चन नंबर है? बेटा ये है क्वेश्चन, नो दिस वाज अंडर अ क्वेश्चन आई वाज एक्सप्लेनिंग. आपको 4 प्रॉपर्टीज लिखनी थी आयोनिक कंपाउंड्स की. ओके मैम. 4 जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ आयोनिक कंपाउंड्स. ओके, तो प्रॉपर्टीज में इट केम. सो आप प्रॉपर्टीज में क्या लिखोगे, दे आर द सॉलिड, दे हैव द हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, दे डिसॉल्व इन पोलर सॉल्वेंट्स एंड insoluble in non-polar solvents, and ionic compounds conduct electricity in aqueous solution and molten state. या तो वो पानी में डिसॉल्व्ड हो या वो molten state में हो. These properties you are going to write. Next question is why. Okay, now remaining question we will be doing in the next class. As it is 9:40, I am also having the class after this.